Gebang bororo bukan segaka gebang manetaro bukan hanya salaika gebang mariro bukan kebengka gebang bororo bukan segaka gebang manetaro bukan hanya salaika Bazar salaika, salaika, bo phaimani yagulo norok ni o jaga tam tam o samung rok khlari nai norok bo phai yagulo ke bo to chin jogjo khainai chin jogjo tin last ba bo phai chin sabung je sakte somoi sakte sinja bo phai ke jogni khoino mo bithanai o jaga joygo khaibe man pore bini khukti tam kok thai rok khnanai norok abo to noro khanai bo tam sanai abo to noro sanai joto lupro khanai baine bo phai bini logi o sabo phai dong oi logo to pas mata khai to pas mata o jaga bo to tabu maya sa o jaga joygo sogoi thangma bole diligo thamani yagulo mai cha jagya o jaga phai cha phaine mane rok bdei haikai ndro erans rok khlai laka bdei ja tu mo taina box ka chin jogjo phaine tar por chin fol foshan sanai tar por bo aro thabi bagni bai mo sala chin city box থেকে বা মসজিদ mo চালাই bo তো কাছ থেকে chin or বাপ sung khnaka bubagra maise ja tongnani hingni samane yagulo te prasarabo onekjon gbang marono maise abo bebasa tonga karon tu je chhatri khondre samani je tamon tu jotodi sung bo baksa chin onek din chai tonga tini ki o jagao jotono mai bo bebasa chalaina ni wansuta তো sung joro to chaya karon ke chin ene borok mama ba joto chaya ni ngabere sung rajyo no khangi chanai ta fol fosari karon chanai acha koita digi bubagra phaise paina তো তাপুনো তো ফাইছে বজাও তাই মানে ওই মিনিটে খারাই দাও nini sini mungkai আরে কে গীতা দেব আমি প্রতি সম্বন্ধে গেছে হিন্দু সম্বন্ধে গেছে পরম্পরা ঠিক আছে